Utshise ihektare zamadlelo ezingaphaya kwe-7,000 umlilo nogqugqise kwiphondo laseMpuma Koloni. Amafama aphulukene nemfuyo kulo mlilo. Kungoku nje isiqhagamshelana nomphathiso wezolimo nophuhliso lwamaphandle eMpuma Koloni, uMamunonceba Rhontsi weza kusichazela banzi ngale mililo igqugqise ephondweni. Mphathiswa, siyakwamkela. Ingabe ithini ngoku imeko yale mililo nethanda ukugqugqisa mvanje ephondweni? Manibulise kuni. Umlilo uyaqhuqisa kakhulu njengoba sithetha nje sisekhona indawo ezisenomlilo. Uba kukho nomoya kunzima uba mawucimeke. Zonke iingingqi zalapha ephondweni zichaphazelekile kakhulu, ukuquka imetro ezimbini kwiindawo ngeendawo ezinamadlelo namahlathi. Mphathiswa, ingabe kuzokuthi ngoku ibalelwa kwimalini ilahleko? Imali yona besisebhizi kukuyibala sincediswa ngamafama, kodwa ndingaqinisekisa ukuba imfuyo yona efileyo ngokubulawa ngumlilo ingapha kwama-8,000. 8,000 ezingathi noko ziyaphila kodwa zonzakele zingapha kwe-2,000 2,000. Iihektare zona ezithe zachaphazeleka yile mililo zingapha kwe-50,000. 50,000 hectares yindawo enkulu kakhulu leyo. And ke ngoku umlilo usaqhuba nangoku kwiindawo ezithile, akucimeki ungapha kokuba abantu bekwazi ukuyicima. Ingaba benikhe nabamba intlanganiso nesebe lezolimo kuzwelonke ngelokubonisana ukuba banganceda njani, ngoba ingathi lo monakalo mkhulu ukuba uxhomekeke ephondweni kuphela? Nathi sesawubona ukuba umonakalo ungapha kwethu ngoku. Saqhagamshelana nomphathiswa wezolimo kwanational, utata uJohn Steenhuisen. Besinentlanganiso naye ke izolo neofisi yakhe, siqulunqa simripotela ukuba kwenzeka ntoni na. Sinethemba ke uthe uzawuhlala namagosa akhe babonisana uba uncedo olukhawulezileyo ingaloluphi na. Okwangoku asikaqiniseki, kodwa ke besihleli nabo. Okokugqibela, Mphathiswa, ingaba kulindeleke ukuba le mililo iphinde ivuke? Ngokweqikelelo lemozulu imililo isaqhubeka, kodwa ngokweqikelelo lemozulu imvula yona ayikho kufutshane kakhulu, iqikelelwa phaa ku-Okthobha. Ngenxa yengca eninzi enkulu siyiyo le nto isenza into yobana sibone uba umlilo kunzima ucima nomoya omkhulu ka-Agasti. Masibulele Mphathiswa ngexesha lakho. Lowe ke ibingumphathiswa wezolimo eMpuma Koloni esixelela banzi ngemililo netshe yatshisa amadlelo ze yabulala imfuyo.